Me voilà retenu à Mayotte en dépit de ma volonté. Pas d'avion, pas de bateau, même pas de Kwassa disponible pour parvenir à temps à Moroni. Et la géographie n'est pour rien dans cet ordre calculé des mutilations. J'ai connu en jouant vers novembre 1998. Quelques semaines plus tard, l'ami moutsamoudien qui m'avait hébergé était assassiné. Les notes comoriennes pour un comité de rivage que j'ai publiées en 2001 lui sont d'ailleurs dédiées. Ma rencontre avec Moroni date quant à elle de 1999, plus qu'une escale parmi des camarades de Badjanani. On comprendra donc que les fragments inédits qui vont suivre, apparaître dans un ouvrage intitulé Comores en flammes, soient marqués du double signe de la blessure et de l'espoir. Dans ce cadre, je veux encore considérer l'écriture, en particulier le langage poétique, comme un acte de solidarité authentique avec la réalité la plus sensible des peuples. Je dédie donc cette lecture à celles et ceux qui m'apparaissent à présent comme les éléments les plus prometteurs de la jeunesse comorienne, dans sa douloureuse mais si puissante recherche d'un archipel des consciences délivrées. À ces citoyens de beauté, je transmets un salut fraternel. Nous avons échangé de très lentes blessures dans le fracas de mer de nos mutilations. Nous avons échangé de très lentes blessures dans le fracas de mer de nos mutilations. Nous cherchons une profonde solidarité de rivage contre les lèvres décousues de nos patiences. Nous méprisons les lunes qui meurent sur le corail de nos vertèbres. Nous sommes ceux qui chargent encore sur l'épaule les paniers à poissons du grand rêve éventré. Nous sommes ceux dont les poitrines sont déchirées de boutres noires qui s'entrechoquent dans la colère. Ceux qui se conseillent mutuellement d'abattre un à un dès leur base boursouflée de ténèbres les girofliers de l'arrogance. Et l'aube vient comme une corbeille de charbon de bois sur la tête toujours étoilée de nos fils. Que nos enfants secouent les nattes purulentes de l'orgueil et c'est partout une rougeur affolée de punaises. Nous veillerons, nous les pêcheurs aux yeux brisés, la mèche mourante de nos lunes et le pouls noir des archipels dans la lanterne fendue des marées qui balancent longtemps d'une tempe à l'autre. Nos grandes mains dilacérées au fil coupant de l'éternité. Quand nous rentrons vers la confiance feuillue de nos maisons basses où recomposent les camarades à la table claquante des nuits les dominos plus indociles de l'espoir. Est-ce qu'on peut dire qui vend sa vierge, qui la marque de nuit d'une entaille de lune amère, qui chante à l'aube sa brûlure bien acquittée dans le sable des coques égorgées? Nous sommes là, torse frappé à bout de cuivre dans la tension solaire des molles. Moroni blues, nos mains tranchées des cordes indécidables du monde. Toute une jeunesse plongée longtemps parmi les boutres infracassables et qui remonte en sa membrane d'amertume et se tient nue jusqu'à la nuit dans l'équilibre brutal des berges. Nous, les noyés dessous la cendre plein la bouche des fêtes captives, la bile tournante des cérémonies. Nous, les noyés dessous la cendre plein la bouche des fêtes captives, la bile tournante des cérémonies. Nous, la profonde fragilité de chair bleue devant la rage rongeuse des chiennes marées. C'est parmi nous que prennent corps de jeunes et doux percussionnistes longues phalanges démontées comme la mer quand ils annoncent la droite clémence collective des cueillettes ou bleuissent déjà nos torses du bruissement mobile des fièvres. Et maintenant que nous avons risqué la marque indocile de nos pieds nus dans le tréfonds flambé des bords de route, maintenant que nous connaissons le dégoût viscéral des ténèbres à diffusion de feuilles brutales, que nos bouches sont pleines d'une argile morte où teinte pour jamais le soleil blanc des cercloirs, que sous nos torses plus lacérés que la mémoire des hautes falaises d'Iconie se fait entendre cet innombrable déchirement de tôle noire,
Maintenant qu'à nos fronts travaillés par le sel vient se briser la conque sonnante de l'histoire, que nous avons dilapidé le cri fœtal des grandes forêts, comme saigne longtemps dans la nuit générale des mers la corne furieuse des cargos qui passent au loin dans nos visages. Cadenassé le doux espoir des porteurs d'eau cinglés de cuir par le sambé de jour en jour plus râpeux des imbus bien ourlés du bénir lancinant des vieilles portes. Nulle mémoire qui ne vibre du câble d'écume qui se tend sur la nuit retournée des paupières de barque. Nous ne pleurons pas les absents, ils brûlent en nous la nuit tendue des jugulaires. Nous ne pleurons pas même nos morts, ils parlent déjà à l'argile qui passe dans le désordre de nos mains. Nous savons l'impatience que saigne la pierre descellée des passages. Benjanani, nous descendons saturés d'ombre vers où s'affronte le plus âpre tambour des berges. Nous sommes nés d'un archipel d'épaules nues comme de jeunes guitaristes tutélaires, ventre blessé contre l'arpège des joies détruites. Et le mot lune vient bleuir de son osseuse patience de lanterne brûlée les hauts bambous fracturés du sang. La cendre monte siècle après siècle dans la gorge éteinte des mortiers. Et chaque naufrage marque nos reins échelonnés dans taille nue, bien plus profonde qu'en la chair tendre des grands arbres. Qui ne salive que de la vieille moiteur des pierres dans la médina dévorée des légendes, son cœur noirci du maïs versatile de nos impatiences brûlé à même l'acidité croissante des lunes. Quand se déchire en nos poitrines bien écaillées de jeunes soutiers, le seul placenta stellaire des marées. Est-ce qu'on peut dire le cri des barques, son saignement de sable noir quand il pénètre au change mortel de la mer, la flottaison un peu brutale de nos épaules dans la puissance houleuse du départ, et ce ressac déjà glacé qui vient cribler la pleine face de nos promesses d'un archipel d'épaves mortes. Il faut entendre le feu de forêt qui monte en nous, qui fait se tendre la rémanence vicinale de nos veines. Cet alphabet de fruits blessés que nous pressons, intègre et calme contre la bouche délibérée de l'avenir. Et ce soleil de bride noire que gouverne point nu, la secrète douleur des plus jeunes chevriers parmi le pauvre troupeau lamentable des siècles. Et maintenant, Moutsamoudou, que nos paupières se déchirent à l'amertume intarissable des lanternes. Et maintenant que se traverse d'un doigt de sang le grand livre métallique des nuits, Moutsamoudou, les nuques tendres de nos jeunes fils forcés au récit versatile des armes, nos jeunes fils à la poitrine pleine du verre brisé des rives. De folles nourrices édentées viendront pieds nus dans la cendre froide du ciel, s'avanceront au centre brûlé de toute parole et tendront, longues mains d'équinoxe au visage rentré des assis, la lanterne de lave prophétique de leur grand cœur. Le poème à la fin, pour que prennent par la bouche feuillue de clarté des jeunes cueilleuses solidaires, cette improbable cicatrice des brisants sur le torse lardé d'exil du peuple infrangible des nuits. Prologue aux Sœurs de la Phalène. Nous sommes celles qui patientes collent sous les yeux le fil d'acier de nos silences près de la ruine dérisoire de votre ciel. Procureur des ténèbres, l'étoile de mer que nous portons sur chaque sein, nous la laissons au sale espoir de vos plus nulles éternités. Nous qui n'avons jamais brûlé que de l'immense et douce phalène. Ô la phalène éblouie de l'âme. Donc ces textes n'ont pas pour but de mettre en valeur une sorte de fonction un peu spéciale du poète qui serait plus que les autres en relation avec je ne sais quel imaginaire ou je ne sais quel côté secret ou obscur de la réalité. En fait, mon intention à travers ces fragments, c'est déjà de partager une parole avec des amis ou des camarades que j'ai pu rencontrer dans la région, dans l'archipel. Et c'est aussi une manière de rendre
ce qu'ils m'ont donné, de rendre à ceux et celles que j'ai pu voir, que j'ai pu croiser, avec qui j'ai pu parler, avec qui j'ai pu vivre, de leur rendre un certain sens du monde et de la vie qu'ils ont pu eux me donner. Et donc c'est une sorte de restitution finalement.